Film Flight. Film ini tayang pada 2 November tahun 2012 dan film ini terinspirasi dari sebuah kisah nyata kecelakaan pesawat maskapai penerbangan Alaska nomor penerbangan 261. Film ini menceritakan seorang kapten pilot bernama Whit Whittaker yang pada suatu hari menerbangkan pesawat dari Orlando ke Atlanta. Namun tiba-tiba pesawat itu mengalami masalah pada mesinnya mengharuskannya melakukan manuver pendaratan darurat. Dan untungnya saat itu berhasil menyelamatkan sebagian besar penumpangnya dari maut. Alih-alih mendapat gelar pahlawan, kapten pilot itu justru terancam hukuman penjara seumur hidup karena setelah penyelidikan ditemukan bukti di dalam tubuhnya terdapat kandungan alkohol dan obat terlarang. Dan dianggap dialah yang menyebabkan kecelakaan pesawat itu terjadi. Bagaimana nasib Kapten Whittaker nantinya? Kalau kalian penasaran langsung saja nonton ya teman-teman. Dan jangan lupa untuk dukung terus channel kita dengan cara like, comment, dan subscribe. Dan sampai bertemu lagi. Dadah.